Хакасии высадился заповедный спецназ. Специалисты заповедников и национальных парков России провели в республике учения по тушению ландшафтных пожаров. Каждую весну на заповедные угодья озёр Шира, Белё и Иткуль наступают степные палы травы. Пламя уничтожают уникальную флору и фауну заповедника «Хакасский». Именно в таких экстремальных условиях реальных пожаров проходили учения специализированных подразделений по тушению ландшафтных возгораний. Для этого в Хакасию приехали госинспекторы федеральных заповедников и национальных парков из разных регионов России. География от брянских лесов до берегов сибирской Лены. Очаги возгорания отслеживают с квадрокоптеров. Это даёт возможность точечно распределять силы огнеборцев. Заповедный спецназ также вооружён всем необходимым снаряжением. Обмундирование вместе с ёмкостью для воды весит несколько десятков килограммов, поэтому на дальние марш-броски отряды отправляются на проходных уазиках. Они легко преодолевают препятствия пересечённой местности. За 10 дней учений спецподразделения особо охраняемых природных территорий России потушили в Хакасии несколько степных пожаров и приобрели опыт командной работы. Здесь у нас присутствует сводный отряд Минприроды по тушению пожаров. Вот, и здесь мы отрабатываем навыки именно взаимодействия между группами, между экипажами, вот, как правильно развернуться и приступить, план тушения, конкретно тактику и стратегию тушения пожара конкретного.